Tutigareta sorobotio rugati abamusia oboigo banyarakoba bagotara bugosokokora etaro eyo amono mugavana asenyagitari eyo ya Kisii level 6 no mwemusie bwa award ya Kisii Central monyenye na boyo Kitutu Central Duke Nyarango na boigori bwensemo ya bubara chabramu ngubo banyarakoba bakolira na koboria serikali aneno mo county commissioner nyarakoba gwesokiali tukoliangyo na kwenekia buna oburendi obotingu banyarakoba kwena nwagochia ase abaonchoreria anene abanyarakoba bakourwa ebinto bya bakorengana barabo nigo batebire nigo abaonchoreria bangi banyarakoba gusiria amari abo asokorobekano kwanyarakoba kwene kiwali tukoligoro litukolia igoro na boli arengerio omoichana saba kolie biashara bonse bakanjina muna unjo kanete town na tu unjo kanina na yaiga amanda muna kole tugoro amanda muna atakeire Kenya lakini yako tugusiga iga karenge maandamano maya igarenga amandamano yogo pora abantu ebinto egente kiyo kagabana ndagotebie town yento gotigesire ase twanyerusiri ngare town y'abantu kartu 2022 abantu batamarite gusi abantu batamarite gusi na ene tutari gusi ya itesa leke koro na inje monye kindo gongo kubwatisia torole abantu bajite kuura abantu baite binde town igaiga elinde tolengi togokora n'abantu baito mbabunere tugituka abangina bagasamberwe ekimessage bagokorere gas igogaba nora kaganje kari obwate okonya abantu baite town igaiga bagendere ne biashara asa abantu baito balia baumiete igoro bali nyagitari pole sana ane twabatakeiro kubwena kwa bwangu abasaye baito mbia mono kiro monto nabage akiri no bugambi bogenderete ose ebintu biri bigenderete lakini nigo nale kubasaba town yeite twagachira sama tukamange ntomasa wanjera abantu bande basoanane asa mandamana aramaya bachaka gosaria ebintu byaito nagosaria town yeito egere tubworuo murembe uri twarasire emyaka emenge Tente beganga yesterday amandamano nari ngororo of which ntugo support amandamano lakini ntugo support abantu bagosaria ebintu by'abanyabiashara kino toge kemea artu akanire onye abana bakora amandamano tiga bakora amandamano barendwe bakora zirengiya na netigun chichora soko chikuibe ebintu by'abantu besogosaria ebintu gwanja gavana ngosaba tubwatirane tulende sana town yeito. Ningekuomba wale wanajenzi ambao wamepigwa risasi kule hospitalini, tafadhali wewe ni mdosi, walipie bill watoke hospitali sababu wana pesa. Kitu ya mwisho uombe bwana county commissioner, kesho tutatokea kwa wingi kwa hao wanajenzi, atupatie security na atulinde, na Zakayo lazima ashuke.